Au cœur du centre-ville d'Erevan, ici en Arménie, devant le palais du gouvernement, l'équivalent de l'Élysée, les forces de l'ordre sont bel et bien présentes, comme vous l'avez vu, ainsi que deux groupes de manifestants. Alors évidemment, la plupart de ces manifestants, et devrais-je dire des manifestantes, sont des femmes. Ce sont les mères qui ont perdu leur fils. Pas forcément perdus à la guerre, mais les disparus. Car en 2020, il y a eu une guerre entre l'Azerbaïdjan et l'Arménie et le Karabakh. 7000 morts du côté arménien. Il y en a eu aussi du côté azéri, mais bien moindre, puisque les forces étaient inégales. Néanmoins, malgré les 7000 décès, les milliers de blessés, il y a beaucoup de soldats arméniens qu'on n'a jamais retrouvés. Jamais retrouvés, c'est-à-dire que les corps n'ont pas été retrouvés. Sont-ils en vie? Sont-ils enterrés? Ont-ils été cachés? Sont-ils prisonniers? C'est la question que se posent toutes ces mères et toutes ces manifestantes auxquelles, depuis bientôt 3 ans, elles n'ont aucune réponse de la part du gouvernement de Nicole Pachinian, et c'est pour ça qu'elles sont là. Ça se passe régulièrement. Et nous retrouvons parmi les manifestantes, venez madame, et nous retrouvons parmi les manifestants, c'est pas grave, Nayra Zorabian qui a été députée ici en Arménie. Alors, juste en un petit mot, parce que je sais que vous parlez français très peu, c'est pas grave. Qu'est-ce que vous demandez aujourd'hui au gouvernement de Nicole Pachinian? Des réponses? Malheureusement, mon bon ami Léo fait un compliment. Je ne parle pas couramment en français, c'est pas grave. Je vais traduire. Oui. Mekbar, Rajarakan, Ais Karabarutuna, Ishkhanutian, Yekele. Alors, elle demande en fait la démission du gouvernement. La manifestation d'aujourd'hui, est-ce que ce n'est pas aussi pour avoir des nouvelles des soldats qui ont disparu? Amen or menkunen qui vous avez raison, men amen or tous les jours menkunen korsavat zimvorner. Nous avons des soldats disparus. Amen or men kortsnu menk ailev staratskner. Et tous les jours nous perdons des territoires de la souveraineté nationale arménienne. Oui, yev pahanja mekne vorpisi Hayastana apri yev Artsakhi phokar kator mana ais martha petke herana. Voilà, en fait, elle demande essentiellement pour qu'il y ait la vie et la survie de l'Arménie et de l'Artsakh-Karabakh, la démission du gouvernement Pachinian et de M. Pachinian. Il n'y a pas d'aucune, je ne sais pas, résolution de ce problème. Voilà. Elle dit qu'il n'y a pas de résolution à ce problème. Merci Madame Zorabian. Voilà, on va retrouver les mères de famille. Et c'est un véritable drame que vit l'Arménie. Bien entendu, Nayra Zorabian fait partie de l'opposition. Elle n'est plus députée, comme elle l'a été par le passé, mais elle reste une figure. Néanmoins, il y a aussi un autre drame qui a lieu en ce moment. C'est le corridor de la Chine. Le Karabakh est complètement encerclé depuis plus de 3 mois. On en est à 4 mois, 100 000 personnes sans quasiment nourriture, sans approvisionnement en médicaments. Ça, c'est un problème, et le grand problème qui risque d'y avoir, ça va être le sud de l'Arménie, le sunnique que revendique l'Azerbaïdjan, et on s'attend dans les jours ou les semaines à venir, probablement après les élections en Turquie, à une véritable attaque de grande envergure. C'est pour ça qu'on voit des politiciens français de plus en plus ici venir en Arménie. Il y a eu Laurent Wauquiez, il y a eu des députés de La République En Marche. Actuellement, il y a Xavier Bertrand. Voilà. Depuis Erevan en Arménie, Léo Nicolian.
Madame Francia, bonjour. Comment ça s'appelle? Ah, c'est ça, le mango Francia, t'es dans le Ah, il a très qui ne gagne, ça c'est littéral. Le capitaine qui ne gagne ça. Vamos, qu'est-ce que tu gagne? Vas-y, capitaine, oui, capitaine. Երեխաների զոհեցին դա պայմանավորված եւ Սարքովի սպանդ էր։ Մեր գերիների Սարքովի ձևով գցեցին գերի եւ բոլորովին որևէ մեկը չի հիշում, որ այնտեղ մեր զավակները տառապում են։ Այսպես չի կարող շարունակվել, սիրելի ժողովուրդ, մենք կորցնում ենք մեր սուրբ հայրենիքը։ Մեր հայրենիքը շատ թանկ է, Աստված թող մեզ բոլորիս օգնի, որպեսզի մենք կարողանանք հասնել մեր նպատակին։ Լավ եղեք բոլոր։ Իրանից Իրանի տեսակը եւ իրական իսկական հայ տեսակը շատ լինեն։ Ես չգիտեմ մենք ոնց հասանք, ահռելի ցավ է այսօր Արցախի կորուստը եւ այն, որ ես չեմ կարողանում գնալ Արցախ, քանի որ իմ երեխան մինչեւ որ ամիջ օրս այնտեղ է թաղված, չգիտեմ որտեղ են թաղել ադրբեջանցի շները, բայց գոնե Արցախ գնալով եւ այդ հողը գրկելով ես կարծես թե գրկում էի իմ երեխային եւ առնում էի կարոտս։ Հիմա ես դրանից եմ զրկված։ Ասեմ ավելին, ես այսօր ունեմ մտավախություն, եւ ես անգամ այդ մեկ մասունքը չեմ կարողանա պաշտպանել, չնայած պայքարում եմ ամեն օր, բայց տեսնում եմ, որ մի մեծ հատված մնում է անտարբեր։ Նորից կան այսօր որոշ շնածիններ, որոնց համար այդ անունն էլ ոչինչ չի նշանակում, ցավոք սրտի։ Ես խոսքը փոխանցում եմ Արցախյան 44 օրյա պատերազմում զոհված Հայաստան մայրիկին, ով Շուշիից է եւ նա կորցրել է իր որդուն Հովիկին, Թևանիկին, փոխանցում եմ Հայաստան մայրիկին։ Ստեփանակերտում Շուշին կորցրել եմ, տղայիս կորցրել եմ։ Իրան հարցանիքի օրը ինքը զոհվում է։ Դուք ո՞նց եք ասում գնաց այդ թուրքի հետ ապրել, ո՞նց ապրեն թուրքի հետ։ Թուրքը մորտում է մեր զոհված զինվորներին, ես մենակ իմ տղայիս համար չեմ խոսում։ Ո՞նց թուրքի հետ մենք ապրենք, ո՞նց ասնենք տամոշնիով։ Քո ընտանիքի հետ ինչի գնա մենք կգանք։ Միգուցե թուրքի փողերով լեփում եք դու, ոստիկաններ եք կանգնել եք ուստի հացնեի։ Մենք բոլորս որտեղ կորուս մայրեր ենք, եք պաշտպանում դրան։